moya ni bi bɔŋɔ din ku bili zani suhu ni shɛŋa laakara yɛn zaya. M mi bɔri ni di yi n suhu ni, di kɔŋko zuɣu ka n ku bɔri ni m bɔŋɔ maa ka binshɛɣu ka n yɛn niŋ bee n yɛn niŋla binshɛɣu. Man ku bɔri n di yɛn niŋ ka di yi n suhu ni. A dihi tabili ni a yi baŋ di lana din yi a suhu ni. A mali dihi tabili ni a yihila a suhu ni. A yi baŋ o, di nahi shɛli yɛtɔɣa kani. Di kani. Kaamila. Kaamila. A yi baŋ o, shitɔɣu kani. Shitɔɣu kani. A dihi tabili ni shintɔɣani kani. Ŋuna Din chɛ ka n yɛli lala maa bi yi shɛli, kpahim maa mini o biɛhigu. Di naan ŋmanila kaman dee a ka saha tɔbu. Ɛɛhi. A nyɛ biɛhigu din mali vi yɛltɔɣa shɛli a nyɛ yurilim di bi tumi kaman so damdi o kpee suhu a damdi so bi bɔri ni laa boli bala ka a kɔŋ bo n-niŋ boli muɣisa ŋuna di tu ni a paligiri n suhu di tu ni kaman n dola maa ka di nyɛla kaman n dola maa ni tooi ku ʒiya ka la. M be Shaibu dinzuɣu n di bɔri ni n yɛl a yɛltɔɣa shɛli. M be Shaibu yurilim nyɛla binshɛɣu din nyaɣisi biɛhigu puuni n-zaŋ ti dabili kam. Tɔ amaa man ŋuna yurilim di leela fitiina n-zaŋ ti man ŋun ʒiya ŋɔ. M be Shaibu ku lihimi ni diri a wahala shɛm. Ku lihimi kuri m maŋa n-tiri a shɛm ka a ti ku yɛn zani dabisili yini ni a zaŋ so zaŋ taɣi ma. Ŋuna, a nya ya, eh, bia maa di pala n gba suhuri yi yuui liɣiri maa zuɣu ka n dol o maa. Ehe, di pala kaman n gba di dol o mi ni kaman n ku tooi nya o, kaman n ku tooi doli so cha m-pahi a zuɣu. To a ti nya ka n doli so maa, to baŋ ni kaman yaa liɣiri maa zuɣu ka n dol o maa. Ni n gbaai liɣiri maa bilifu ka yi o yɛla ni. A sani ŋɔ, man gba paali m-bala. Ɛɛn, to o ni nya n gba paali maa, di saha n gba, n gba, n gba zuri o mi diri maa. Ni tɔ maa a yi zaŋ ŋɔ maa zaŋ pahi ka di ŋmani ka n ku tooi kaman ku tooi yi a yɛla ka niŋ bipuɣin sɔɣu n-doya. Man ni diri fiila maa, man bi yaai ya bia maa zuɣu ka n yɛra. Ka lala laɣiri a yɛn zaŋla laɣiri taɣi ma ŋun zaya ŋɔ. M be Shaayo. Muna. A mi lahibali shɛli mali ni n-taai. Muna, Shaayo. M be Shaayo, n di yɛn suhi a mi ka balim ma ka a bi di suɣulo. Ka na chɛ n yili ŋɔ kandi. Di tu ni a labi nyaaŋa yɛli ka m bi gbaai li viɛnyɛla, a ni yɛli la n di bi gbaai li. N yɛli a mi a yɛn yɛn suhi a mi ya ka balim ma ya ka a na chɛ n yili ŋɔ kandi na daba ayi. Ka chɛ ni na ʒi saha shɛli ŋɔ n ka suhudoo. Muna ka di nyɛla bɔzuɣu? Bɔzuɣu ka a kɔya ni m pahi suɣu ni yili ŋɔ kanna? Ka di nyɛla kaman man yi chɛ yili ŋɔ kanna, a ni kana n sani? A bi wum ni yɛla n yɛla mi ya zuŋɔ daba ashɛm ya n ka suhudoo n suhiri a mi. Muna! Muna! Yɛn yɛla Muna! Hmm? A nyɛ m mini a try ni muna niŋ ŋɔ. N ŋɔ maa mi woligi yɛltɔɣa m-bala. Ka m mi bɔri ni n yɛla a nyɛ ti yi be ŋ-ŋɔ dini n-viɛligi ni ti niŋ ŋɔ. Ti yi niŋ ŋɔ maa Muna a nyɛ gballi bɛ yi ti gbi gballi maa ka pa so kani ni bɛ ni gbi gballi. Gballi bi gbiri yom pahila so ka bɛ yɛn zaŋ sɔŋ gballi maa puuni. Niri mi yi kani bɛ bɛ yɛn zaŋ kahiŋgi tabi o. M bɔrimi ni n yɛla Naawuni zuɣu a yi niŋdi mistake m pun na ka so kaman ka ti niŋ din bi ti so so ni kpi. Maŋmaŋ mini ba ni nyɛ ninvuɣ so, maa n-nyɛ ya ŋɔ chairman bee ʒiri ban mi bi diɛmdi ba di ku yɛli yɛltɔɣili kam o saɣirimi ti ma and bɛ niriba ayi maa bɔbu ku tooi niŋ buɣim. IB Ah! Ka di lee nyɛla a diɛmdi mi maa bee nimmɔhi ka a niŋ maa? Bo shɛga yɛltɔɣa ka a yɛri ma shɛm maa? Eh? Ehi, yɛltɔɣa gba ka a yɛri shɛm maa? M bommi muna. Eh? Bɔ zuɣu? Ehi, tiŋ din karina mi niŋ. Ka di lee nyɛla alaafee bee doro? Eh? Kaamila, a je yɛlimaŋli. M bi bɔri di laai. Di yɛn nyɛla ŋɔ sheege yɛlimaŋli ka a yɛn yɛli ma. M bi bɔri li. N je sheege tali. M bi bɔri duuri anchi tali. A yi bi ŋɔ maa yaa, wula ka a lee lihi ma? A yi bi, a yi bi di, di tilindima, a wumya? Di tilindima. Ka nyini yɛli ni pumpɔɣu a paŋ wum ti ni bɔri shɛm. N yɛliya ni m paŋ wum ti a ni bɔri shɛm, ka ni lahi shie je yɛltɔɣa ŋɔ, ka ni lahi duri anchi yɛltɔɣa ŋɔ maa ka n yɛn wum ti maa. Ŋuna ŋuni, a wumya? A yi baŋ ni a shiri yuri ŋuna ka a ni claimiri ni a yuri o shɛm maa, eh, to nyin yim ŋuna yɛla ni di yi pa lala, a yi bi, di yi pa lala, di chɛ ka n niŋ ŋuna binshɛɣu ka o dahi lahi chɛ ka binshɛɣu zuɣu a wumya? Eh, yaa miri ka n, di ku chɛ ka n ku niŋ binshɛɣu, eh, ka n ku niŋ ŋuna binshɛɣu ka regret. A wumya? A wumya? Binshɛɣu yi niŋ ŋuna, nyin mi ni ŋuna n-tahi li, di ti yɛli ka bɔri yoli. N yɛla n yɛlimaŋli zaa ni nyɛ shɛli, ka a na ku To, man ka ni yɛn sɔŋ a shɛm, a ku nyɛla ŋun sɔŋ ma. Mani mali sɔŋsim shɛli ni n-ti a m-bala, ka n laɣim niŋ yi niriba ayi maa zaa amiliya, ka zabili ŋmaagi a mini a ku. Binshɛɣu di zani tariga ka m maan buɣisi li. Hali di mi di bɔri ni n zali o. A suhu gbaagi o viɛnyɛliŋga Suhu gbaagi o. ka a boor o pam. Bia maa, a ni nya o, a ni nya a suhupiɛlli. Alhaji Naayisa saɣi o mi ti niŋdi shɛm maa, di zuɣu di kul chami ka binshɛɣukam niŋ basara. To di yi niŋ ka ŋun ka a yɛn nya ka nyɛ suhupiɛlli, to kpuɣim a suhu naai nya o maŋa. Ɛɛn, man ma ni nyɛ chairman ya ŋɔ, ka a mi gba ba nya ma, ya ka a gba ba nya ma, to amaa mi mi niŋ ku tooi bo binshɛɣu ka bi nya ya. Yɛli din bia m-bala. Mr. Musa ya, ku lan bahi Musa. Inusa yaŋ bia m-bala. Ɛɛn, o dapali ŋuna. Inusa dapali ŋuna. Ŋuni n-nyɛ a suhupiɛlli maa? Alhaji ŋuna n-nyɛ n suhupiɛlli maa. Ka ŋɔ zuɣu ka a chɛ ka suhusaɣiŋgu ŋɔ mali a? N ni chaŋ ti paagi Inusa n-yɛl o ni bɔri shɛli, o pam ŋun ni tooi mɛli naŋgbankpeeni. Alhaji, a ni chaŋ ti nya m ba Inusa? Alhaji, a niŋla a tiba, a labisi n suhupiɛlli tiba. A labisi n suhupiɛlli n tiba Alhaji. To pumpɔŋɔ ka a yɛn baŋ ni ni nyɛ chairman sɔŋ, man nyɛla chairman for all. Ɛhɛn, chairman tali maa ka jinjam ya, mani n-nyɛ chairman ka ni tom mali liɣiri. Alhaji ka ka bɔ daa ka a yɛn chaŋ? Ah, n daa kuli chɛ ka a so ʒiya, ma man yaa na ni chaŋ ni maani. Zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni, lahibali kam din beni a ni nya li. Ku cham zuŋɔ, a ku niŋdimi ka bɛ di gbaai niŋ kaliŋkaliŋ ka chɛlila saawuni ŋɔ. Zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni a ni wum n daɣu. Ku cham zaawuni ŋɔ. Laa. To a yi niŋ a yi niŋ li tima a zaŋmi zali shɛli polo ka mi zali li. To mi gba daŋ li m-bala. To Naawuni beni. Maa ni bɔra ma alaafee suhudoo lahibali pam gbaagi ti ti. A nyɛ buɣili n-ti a ŋɔ. N shɛhi maa ʒishee n-kuli bala ka m bɛr o zaɣ so ka di yi bɔri a maa. O ni kab a ni alaafee. Ashee nachimbi suŋ yi kpɛrila kpɛ puhiri ba la, chairman dapali m-bala. Zuŋɔ ka o kahigi yɛli ma, Muna, bo chairman mi nyɛla ninvuɣ suŋ m-mali yuli ka nyɛ ninvuɣ timsili ka m mi o mali maanta bukaata pam asanzani ni ni o ti fɔŋ ŋɔ. A mi ka m mi ka sokam mi li. Zuŋɔ ka o bini ti bɔri m bini ni tooi zaŋ li ti tiŋa n-tiŋ. To di zuɣu ka m bɔri ni ti zaŋ lahibali tahi kamani ni zaŋ a zali n suhuyubu shee ka a nyɛ gom ka n nyɛ gom. To daliri din chɛ ka m bɔri ni m-bala ka n lo alikauli yɛn ni zaŋ a ti o ka o tooi dapali maa. Ni mi mi daa kuli dihi ma vi. A kuli chahi ma yiŋa, Bontibo beni, Sodoli beni, ka Ashibiri beni. To amaa n yi zaŋ chɛrila so a ni doli la, ban bahila paɣa yoli. A mi vanyuri m-bala, o kpɛri toora ti ku tooi baŋ. Ti vihi bɔ o ti m-be Biafra n-yurila dam. Dinzuɣu ka bɔri ni yaa yihi ma na nini ka chɛ ŋuna. Yɛmo, Naa Bɛlinaa m-bilahi bɔri a ni lo dahiʒiri kam zaŋ ni kpa chairman bia ŋɔ ka ti pahi alikauli maa ni ŋun lihi di zuɣu m mini a ku dihi maa vi. M mini a ku dihi maa vi. neei ka a yina ti ʒi dundɔŋ ŋɔ ni lala. Hal a niŋ tia zali gba, a bi tooi nyu li ka ku yina ti fo n-ʒiya la a suhu ni. Boli o muɣisi. Bɔ n-niŋ a? M baaba ni zaŋ ʒi shɛli ni o ʒili ma ŋɔ, m ma ni tooi ʒi li. Ui! Ka lan ŋɔ zuɣu ka a kuhiri a muna? N shiri ku zilisiri binshɛɣu ka di ti yɛn nyɛ yɛlimaŋli. Ma di bi tu lala. Amaŋmaŋ ni niŋ n zo suhuri dari m-bala. O mini o ni be ka sokam mi o na bi yimina nti bu o zuɣu ka che sokam mi mi ti yɛn kul o ma di bi niŋ. Ŋuna ka lan ŋɔ zuɣu ka a yina ti ʒiya hal ti kuhira ka nintam zɔri a nini baribari lala. A mi mini a ba ni ku yɛli shɛli, a ni bi saɣi li ti. O ti yɛn yɛli ni mani yɛn naai di saɣi. Dinzuɣu pahi n suɣil o. A gba nyɛ a zo maa, a zo maa ma ka zo maŋli di pun bala. O din nyɛ zo maŋli, naa zuɣu naa ku tuhiri a soli ya ni yi pun taba ka niŋdi a yireyire, ansarisi buɣu bi niŋda. M ma nya ni ka zo maŋli n-nyɛ o maa, maa hali di nyɛ n gba zaa gba n ku saɣi deei li. Ni zo ya n zo maa ŋun ku malila yɛlimaŋli. Di nyɛ n gba zaa ka n zo yɛn niŋ ma ŋ-ŋɔ n ku saɣi deei li. Maa mi mini a ba zo ni ku kana n-nyɛ bin viɛlli n-zaŋ kana ti yo. Doole n-nyɛ li, a ba zo maa ku ŋma ʒiri. O mi ku nyɛ ninvuɣ yoli n-yɛli ni o ni zaŋ ninvuɣ yoli maa ti a. Bahili ninvuɣ maŋli n-ku nyɛ doo maa, shee a nyɛ doo maa. Ŋuna pahi n suɣilo, a yi zaɣisi naanzuhi a ni dihi ti vi. M mini a ba zaa nti tabili a maŋmaŋa Naawuni zuɣu tinim ka a yɛn dihi vi maa. Pahi n suɣilo ŋuna, pahi n suɣilo n bia yaandi. Pahi n suɣilo n yɛli paɣa ni dihi ti vi. Lala ka a niŋ tia zali duu maa a ku yiɣisi kpina n-ti nyu a tia ka lɛbigi a tuma. A ni yina maa a yɛn kpala daa polo nti nya binyahiri dini. Ŋuna Naawuni zuɣu ni ʒiya ti lihiri lala dabisili maa ka daa chaɣiri bɛ gbaai ma puni ka chɛ a ni daa kana kpe ti taai taari shɛli maa. N daa bi tɛhiri ni dabisili ni kana ŋɔ ka mina ti ku ʒiya ŋɔ bee n-niŋ niŋgbuna ni taba. To amaa di zaa ti ku yɛn puhimi ka paɣi ninkura maa bee wula? Ninkura maa dahali barika ni ka ti ti ʒiya maa. Ivy, a mi binshɛɣu? Yɛla dibayi zuɣu ka n saɣi ti m mini a biɛhigu. Piligu maa, dini n-nyɛ a ba ni daa kana ti paagi m ba ka o poli ma n-zaŋ ma zali lala zaashee ŋɔ maa. A mi ninkurugu ku tooi yɛn zaŋ a zaŋ zali zaashee ka a zaɣisi. Din pahiri ayi. N yɛrila Kamila, a nya m mini a yɛla ni ku ŋmanila di kpɛrila tab ni. Kamila, o ni a yi ku lan tooi nya ma na. N tɛha saha shɛlikam ŋun yi ku nya ma, aai turi ŋɔ n-ku nya li. Hali n yɛn tɔɣisi neegi o di nyini nɔŋ o ku turimi. So kaman n gba lihiri o ni nya ma ka behave shɛm maa ka mi bi saɣiri tiri a maa, nɔ ka n ti ku decide ni din ŋuna di ku tu ni n saɣi ti a ka ka m mini a ka ti beni. To din chɛ ka n saɣi ti m mini a biɛhigu m-bala. Ka a mi yɛla niŋ ma lahiʒiba pam. A daa bi bɔri ma. A daa tiri ma suhupiɛlli. Ka a sahi yurilimnima, a yurilimnima ŋuna. Ni ka a lan zaŋ a duu shihi o. Wula ka n ka a ti hool o lala? A mini binshɛɣu din bala, o talahi ʒila n zuɣu. O talahi di ʒila n zuɣu. Ka a boli kam kpɛna n duu n-ka a ti shɛba gbaag o ka di bɛn bi mala. O ba mini o ma bi mila m mini o yɛla, ka m ba mini m ma ka bi mi o yɛla. M mini a ni bɛ wuli mi ti yɛla. A yiŋ guli ka a mi zaŋ mi chaŋ ti wuhi, ka ti kam kpɛna n duu ti hoolila di talahi nira. Nyɛ ka n ti lan buɣisi. Aibi. Kai! Yɛtɔɣa ŋɔ ku tooi believe it. Aibi. Mani ka a wɔɔniri pahiri ŋuna zuɣu? Eh? So nyini m-bala? Nyini m-bala? Ka daa ninmɔhi ka a niŋ maa? Hmm. Kai! Ŋuni yɛn shiri zim sa. M bi tɛhi ni m bi tɛhi ni shila shila a ni diri ŋɔ maa. Nyama, n tɛhi a bi mi ma boo? A bi mi ma boo? Ihi, a bi mi Kamila boo? Ihi, a bi mi ma. Kai ŋuna kani. A nya ŋuna man daa yɛra o yi kpi nyini m-bɔŋɔ. Man daa yɛra, Yɛli yɛlli ka a bom bahi ŋuna maa. Di a daa mi la ni yɛri ma n-diɛmdi a mi. Naawuni zuɣu n-yɛn kula ŋuna m-bahi a, ka muni a yuli booni Shila. Ka a ni yi ku niŋ daakahi ni bia maa zaa, ka a yɛn bi mi ni yɛn niŋ a shɛm, o bi mi ni yɛn kuhi a shɛm, n-ka ni yɛn niŋ shɛm gbaai sani. Sam yoo m-bɔŋɔ. Eh? Ŋuna n sam yoo m-bɔŋɔ. Ŋuna. Naa yi tim jaŋ mini vɔɣu, o mali ni kuka. Ŋuna. Ka daa n sam yoo m-bɔŋɔ. Eh? Nyin ku kura ŋɔ lana, a tooi kani ni yo a sam shɛli. N kana a yiŋa ka bɛ kana n-ti hool a samli n zuɣu ka dihir a jilima maa. Ka n daa ka n ka n sheegi jaɣa ni kpaɣi n ni a sanyoo ni man sanyoo ni ti nyɛ shɛli m-bɔŋɔ ka a mali li tiri ma. N ʒi a yiŋa ka a ka bindirigu din yɛn di ka kom kura. Yaɣi n-nyɛ bindirigu maa. Eh! To n yɛn bɔhimi ka a baŋ a nya mani a nyɛ sheejanima ayi ŋɔ maa fo n Duuma Naawuni ŋuna ni chɛ a baa daa chɛ tooŋga m pɔri Naawuni ni chɛ a sheeja nyɛ ma ma bee ŋuna bihi M mina ti ku kpe yɔŋɔ m mina m-bala yɔŋɔ tiŋgbani ni ŋuna ni bi di a nyɛvili sheeje n-nyɛ ma ɛɛ.